Ntar lu Bet, ngisi perut dulu kita sebelum gupak. Minum-minum, makan mie, baru kita gupak habis itu. Mana mie-nya? Itu. Bang, tadi gua di rumah habis sarap. Udah belum nih? Mau gupak dong, enak banget kayaknya airnya. Udah yuk nih, gua ngabisin teh dulu sama mie. Baik, Bet. Ah, mama tadi mau makan, sih makan. Lele akhirnya sampai tuh. Ini curug apa nih, Ri? Tuh, baca dong, curug Bulao. Bulao. Bulao mah warnanya ungu, Ri. Oh, itu mah lumayan jauh-jauh banget, Ri, lu. Ya harus jauh dong, biar mengeksplor. Di bawah wewe gombel lu, Ri. Ini kali ini yang dimasuk cucuk Bulao. Lah cucuk curug anjay. Lah iya ya. Hah. Mau gupak gua. Gupak. Lah ngapain? Capek gua. Lah kagak jadi ke curug dari gua, katanya mau gupak gimana? Mana belum makan lagi, kagak ada tukang pop mie. Tadi kan lu nyemil aja. Biasanya di puncak mah ada yang jualan pop mie, ini mah nggak ada, lapar gua. Ah gimana sih lu, Le? Katanya nge-gym doang, ke curug aja kagak kuat. Set. Kumpul gua udah kopong banget ini, kagak minum es kelapa. Capek banget gua, capek. Lu sono ah, gua di sini aja. Ayo lah, dikit lagi. Bentar lagi, semangat. Bet, kayaknya apa lamanya, ayo. Cuman, jalan. Ya udah dulu. Ini walaupun belum bisa berenang juga, yang penting mah safety first. Kita harus ikutin prosedur. Lihat baca no. Berenang, wajib menggunakan pelampung. Ini nggak boleh pakai pelampung, orang berenang udah gede sih, ngapung. Gua kagak bisa berenang, gua lagi eskul berenang, bolos dulu. Iya, sayang lu. Kagak punya duit gua. Udah, udah. Ah, ini aja nih. Ya, kita ke curug bersama bocah jancuk. Bet, naik sono yuk. Aneh aja lu. Mau naik-naik sono. Oh, masih pendek, tebing aja om, tinggi gua loncatin. Ayo. Ayo kalau lu berani mah. Ayo. Buset, setan dangkalan tinggalin. Buset, ntar gua kencingin dari gerojogan. Udah yuk, langsung aja yuk. Yuk. Woi Rik, berenang sih pakai baju. Gua buka baju dulu lah. Lu lama koma sama Abed di sini udah 30 menit sampai dingin banget. Lu gua ditinggal, parah banget. Emang nasib lu, Rik, ditinggal kawin, ditinggal temen. Hah? Lu sono lu buruan lah. Kita kedinginan banget ini. Sono, gua mau masak dulu. Apa? Silakan di sini. Ayo ayo ah. Ngasah dulu gua, Le. Udah lu kupak gua berdua. Ya ya. Ayo Rik, yuk. Mau berenang lagi nggak, Bet? Nggak. Dingin. Udah lah, gupang dong. Iya. Kita isengin aja yuk. Ayo, ngapain tapi? Ini kita ambil bajunya, biar dia pulang telanjang. Boleh? Bajunya oleh. Ini Zaman ini. Ini ya. Ini nih yang kayak blongsongan angka nih. Keren banget. Lu topinya bawa aja. Ayo, jadi dia lagi. Coba. Gua mau baju gua dulu. Baju gua sekalian, baju gua. Baju lu mana, Le? Lah, baju gua mana ini? Lah, lu taruhnya di mana? Di sini. Siapa yang ngambil? Betong kali. Mau basit? Mungkin. Gua gecek dadanya pakai batu kali, sampai muntah darah. Gua pulang bagaimana ini? Lu telanjang aja. Ada meja dari Bogor ke Tangerang. Ri, panjang ini gua, Ri. Udah nggak apa-apa, adem. Mana dingin banget lagi. Topi gua juga di bawah, suwe banget. Aduh. Bocah iseng banget. Bet. Ini sehat kagak sih ini sama Oleh begini? Kagak emang benanah parah. Kagak udah, selalu dia mah. Kalau dia masih marah mah namanya bukan teman. Iya juga sih. Teman macam apa kalau diisengin masih marah mah? Ya. Gua malu bego. Udah apa? Adem. Lu sih kemarin kagak mandi wajib. Udah apes gua. Udah, ngapa jadi gue yang salah? Kunci motor mana? Tuh, kan lu yang megang. Hah? Pulang, balik lah. Apes lu. Bohong bener.